mutumanto ithengia na kathite Rais Ruto nikira ugite ni Rais kuingia na mpwi mawira ne jaria bekirire kagita karia bararigaru newe Nairobi akere kagita karia ukari na muchemanyo na Minister wa Kithomo Julius Migos na kinya PS Beatrice Muganda mutuma ugite Rais kinya na arumirite uruguri wa skuru ya Chuka University campus ya Gembe ontogite bugokire Kithomo bonene ntere ijichia miro. Anthony Kathenya katumenyithia nkorokia. Tukujire tunyumia gutongeria tongireba county ya Meru kuliunga garoni ya Rais Amuja Nairobi governor wa county ya Meru Mutumanto Idinkia liwaruga ndiungeno ne ambiliti kujera matunda ndiunge une ciarite matunda ya maingi ya maendeleo kire Meru. Akialia leo bisini ja ministry ya Kithomo Muji wa Nairobi nyuma ya kudhidia walenia ya waziri wa Kithomo Julius Migos Ogamba na mwandiki muneno wa Kithomo kia Igoro Beatrice Muganda Inyangala gavana mutumana kathita Rais William Ruto nonto bakujuke matagare mampo ekuingia maromba matongore ba kaunti ya Meru mamusemani ojo bora president ya bwithiri ntuko iu twamwira manto yara tomwira akaringa thimo muchemani one tutona manto yange ya ukarika ya uraya karikite ndiongeni ya governor mutumia omde ekejaga nyuma ya Rais William Ruto kuendekithia musemano wa mpo ekuthithwa wagwako kwa University College Rwang'irwa Chuka University ntere ja Igembe. President na aringire waziri wa Kithomo achoka aringira VC wa Chuka University achoka aringira CEO wa Commission for University Education na ya na ultimatum awa nitubwithia muchemanio soon as possible convened by the Minister for Education na iwe muchemanio twethira twina iwe na arua musemanio jo omde ugitekanagira tikanjone ne akurungamira mathomo ma university ikethirwe kithithia ndunga county ya Meru tariki 23 mweri ojo kenda kuthithio tweria na gucokia report Nairobi mbele ya wakibo skuru no kwithirwa bugikiro kire gazeti nene ya thirikali na itoko menya bahatu bira to kwenda ta Meru onto to me inspection ni bwethe twinyinge this time round torenda inspection yu ya bwethwa non torende university netekeretie constituent college ya gazette ya Igembe ne gazettement to kwenda then mantu yange ya development president na twerite akethira reo amwe na thirikari yawe kututethia gukuria that university. Governor Mutumanto Idinkia na ulela thingate na mubungu wa Igembe South John Paul Mwirigi nibaugite county ya Meru ni ambirite kono iti na mbere bunene bwa maendeleo kumani na ngwataniro mbega katika governor na tongore bangi amwe no endi bwega kumakire Rais William Ruto antobe Gembe okethira kwiringi bwaunerwa muthumo nchangi ne Mheshimiwa John Paul ni thai na ngwataniro twene na Mheshimiwa John Paul na waheshimiwa bonthe nitwetete kureta manto ya Meru ndene ya Meru nguchogere murungu katho nonto at least the leadership ire otha hiyo leadership pro mwananchi irora ikuwa mathina ya mwananchi nayo na hakikisha ku execute ka kuthiria thina irora ikena mwananchi ethira aitetheka. Governor Mutumanto Idinkia akethijega na mbere na kuria kariba county ya Meru kweba na tongore baba ndindaga na thirikali na kuga tongore baba batina wendi bwega bwa county ya Meru baraba kuwa thirikari utebwe kwethia ne akora ne amba ne anto babae bato tutakia manto ya mea barenda tu ko satisfy their personal ego ko satisfy their personal interest bate ko care about nimbi community kuona kana nimbi to ko stand ko lose in case toeta na ubo twera twetekere opposition. Meru generally to kariboya muno okona ile ningare ilax irambereria goyokia mera imatokerete Mandera imatokerete Kiunga imatokerete Liboisi Keti mera Somalia ete reibone manjabu yarayo karikandene Meru. Governor Mutuma kiolegia kariba county no kuthina mbele kugwata mbaru thirikari Rais William Ruto to wate thirikari mbaru President William Ruto atwira right to katani right to do muri right to irete mbi baubange bendele kuwa ambu toteko mimbi bakuira ambu toteta kuwa ambu toteko mimbi anto bakuira batwe kato karingera thirikari mpe na to support government nonto iba tuthikira na iba tunenkira maendeleo kuma mji muneno Nairobi mbita Anthony Rangi wa Kathenya.